manambara fitiavana donc anaovanao couleur fotsy manga à l'église mandeha à l'église atsika zao raiky église magnano couleur 2 tons eran-tany mandeha à l'église tsy ary misy église magnano karahan'izay fa ino mampavy atsika jiaby eran'ny Madagasikara hagnano couleur bleu roi ndraiky blanc antony zegny misy lehibe donc pitarika atsika eo mahazo koragna avy amin'Janahary ke le fitiavantsika ny Janahary ndraiky lehibe atsika io zegny mahatonga atsika anaraka baiko misy olo pitarika fivavahana musulman raiky ny koragna taminay nomaly izy lehibe ny fikambanana musulman eto Diego ino raha mivolagny taminay koa fa nikoragna taminay misy tantara raiky nikoragna taminay tao zao raha nikoragna zaho ozy izy tamin'ny andro gouverneur azo moa le gouverneur taloha tamin'ny 2002 Diego iny azo moa anaran'izy iny azo Kara Jean Robert Kara Jean Robert ke izy gouverneur nasainy zay volagniny koa fa nandeha tegny zegny koragna zay zao raha volagniko anazy monsieur le gouverneur anao zegny gouverneur nanasa zay ty ka anao nanasa zay ty nanasa gouverneur koa gouverneur ta eo koa anao volagniny gouverneur iny za koa volagniny gouverneur anao gouverneur mba tsy azoko raha tianao koragna fa ino ma gouverneur anao gouverneur mitondra faritany Diego ty fa anao tsy gouverneur l'église nakary fa za gouverneur l'église nakary aminao ato anao gouverneur za manajo anao lerany anao avy amin'ny l'église nakary mosquée ko fa za gouverneur hoe anao tsy maintsy mirespecte za koa lerany avy amin'ny mosquée nakao za volagna aminao alohantsika tsangana anao mitsangana aloha mipetraka alohantsika mihira karahan'izay karaha anao zao pasteur volagna eto Madagasikara eran-tany misy président fa anao zao ty koa président fa anao président ny fiangonana apocalypse président zay fe anao koa zegny président fa président ny fiangonana mitovy président république mitondra vahoaka anao président ny apocalypse mitondra ino koa mitondra vahoaka donc samy président zay ke karaha koa zegny ny alalanao hoe le vahoaka manaraka za donc le baikonao zany ny alalanao fa vahoaka manaraka anao koa mibaiko à gauche mandeha jiaby mivahoaka à droite mandeha jiaby mivahoaka miavia ty navy ny vahoaka mindiana mandeha mivahoaka manaova teo ny fotsy manga magnano mivahoaka fa ino manosika azy agnano an'izay fitiavana donc manosika le olo raiky manaraka baikonao anao koa tsy tiany olo na izy ranao aza fa misy satria alohanao mandeha ohatra misy tsaiky raiky tsaiky zaza kely madinidinika regny izy tsaiky mitazona vera tsaiky na antsy couteau volagniny mamany Claude pitraonao mesa ino raha ataony pitraonao mesa iny za mivolagna aminao pitrao igny pitrao igny atsipiny zay donc le mesa izy koa fa trerominao vo atsipiny fa magnino le zaza manano karahan'izay le fitiavana donc mbola tsy tegna mipetraka aminazy eo fa izy koa tegna mipetraka aminazy sy maman'io le fitiavana tsy mivolagna intelo maman'iny apitrao igny vao apetrany raha fa lerany vao mivolagna le mama zanako hoe pitrao mesa iny so mbo maratro anao direct fa petrany mama karahan'izay koa à l'église misy pasteur amitsika akato mivolagna amitsika zao ataonareo lerany vao mivolagna pasteur igny zao ataonareo direct jiaby ny olo fa magnano fitiavana donc mahatonga an'izay izy koa le l'église efa tsy azoko azy zareo koa le pasteur fa tsy tiatiany volagna le pasteur tsika agnano an'izao magnino moa agnano raha karahan'izay magnino raha hafa ty zay tsy mety mijerinay izy raha koragnanao zegny pasteur ke manao kory
anao koa agnano raha kanany io anao soloana pasteur Elzo fa izy karaha fa nivolagna hoe ho avy eto pasteur Elzo fa anao koa tena tia olo raiky leran'izy manome ordre anao directa tsy misy explication tsy misy commentaire tsisy inonino direct anao magnano karaha maramila ro maramila koa fa mahazo baiko izy maramila na polisy na gendarme tsy mahazo manohatra fa avy hatrany dia manao exécution avy eo vao magnano réclamation na explication na mety aminao baiko iny na tsy mety aminao directa fa magnano direct karaha zay ndraiky zay nandeha andeha Bekily ke alohany io zegny sabotsy talohany io nandeha mivavaka Tatsirabe zay ke nisy tôbila maromaro nandeha Tatsirabe le programme anay tokony nandeha ta Miarinarivo nivadika le programme anay tapaka tao nandeha Tatsirabe ke le fiara raiky ty zegny fa nagnano autorisation andeha Miarinarivo vetivetika tao regny zareo fa tsy nandeha zay Miarinarivo fa nandeha Tatsirabe tsy nangalaka autorisation intsony le tômobily fa ava directa zareo nanaraka anay nandeha Tatsirabe ke zareo tafara tany sakanany gendarme izy koa fa sakanany gendarme ay autorisation nareo izy nanazava autorisation ty karaha ty anareo tsy tafaboaky eto hoe aiza papier nareo ty papier volagny alaiky papier nareo ty alain'le gendarme ke aiza volagnin'le chauffeur io mba contravention amenanay tsy mbo sakanany polisy ndraiky gendarme alohaaloha koa zay tsisy contravention tsisy iny aloha foana nareo izy fa izy koa izy manaka anareo volagny hoe fa nalaiky papier nareo tsy mbo tsy mety zegny sefo hoe aloha foana nareo izy mandeha sefo mba omeo contravention donc zay ty ko karaha problème misy ty tsy mbo sakanany polisy aloha ao zay fa ndraiky gendarme avy alohaaloha koa anao tsy baiko amin'ny asako volagnin'ny tandro filaminana anao koa tsy andeha mpitraha ao volagny alohantsika zalahy andeha fa tara eto hoe nandeha amizay zareo avy talohaloha tao sakanan'le polisy tao lepina tao koa aiza papier tôbily papier nay fa lasa gendarme taloha tao aiza taratasy la preuve fa nalainy ny papier nareo itsy nanome karaha koroko zegny volagnin'le polisy aloha nareo mipody any mangala nareo taratasy contravention fa nareo tsy mandalo eto koa fa tsy avy eto zay zala akoroko ty zay zay fomba andeha monjy l'église aloha mba andeha zay fa tare aloha fogna nareo mipody aloha contravention io distance io mahazo tsy haiko 10 kilometre sa 15 kilometre pitatafika ndraiky ilepony losy koa zareo nandeha mipody tam'le gendarme tany izy navy tam'le gendarme tao manao kory volagnin'le gendarme le polisy tao lepina tao mivolagna fa zay koa tsy mandalo ao koa fa tsy azo contravention nay fa aloha mba mo contravention fa tara zay ty zalahy reo koa tegna mandrebireby aloha nareo mandeha fa avy any avy eo tsy aloha sefo mbo miaraka aminay anao fa zay ty fa tara zay fa andeka magnino reo mba miaraka aminay anao fa zay koa lefanao anao mbola andigny eto mbo tara zay izy raha ty anao moa baiko ana amin'ny asako raha fa tsy andeha anao mipetraha ao fa za mbola misy raha ataoko aloha anao mandeha fa avy eo za manaraka anao any alefa losy koa izy mandeha chauffeur avy tam'le polisy teo le contravention izy ho avy eo volagny fa tsy nomeny anay mbola any fanahy donc le polisy teo mba ino koa izy raha tena ataon'zareo ty tsy nomeny anareo ho avy eo izy bon ambesa zegny ambesatsika izy afaka lera raika vao avy izy anao zegny l'église vonjenao 9h izy fa midi vao avy teo niala teo zareo nandeha Tsirabe 1h tonga Tsirabe l'église fa nirava izy fa nagnino nareo tara be karakara zegny pasteur raha nitranga atao volaniko anazy merci fa aloha fa za atsika eo zay za tafapota taminarivo nikoragna tamin'ny lehibe ny gendarme reo nisy raha karaha ty sefo hoe
nataony élément noroky iny mba azo atao am'izay io izy tsy magnino fa misy olo aminareo karaha fa nangataka permission tamin'angaha ty iaraka aminareo andeha bekily izy ameko taratasy volagniny réglena problème anareo zay donc navy colonel io zay niaraka taminay andeha tabekily avy tamin'le place gendarme io tao zay aiza moa le izy volagniny an'le chauffeur izy io izy le gendarme ndany anao volagniny le chauffeur antsovy izy ke zay nandeha amin'ny tomobily io fa hitany misy soratra le tomobily nantsovany am'izay baka le mpandro filaminana anao moa nangalaka papier tomobily apocalypse tamin'ny raha ry ia volagniny ino problème za mako le chauffeur ke mbo misy olo mikaiky anao anaty tomobily ao azovy mikaiky ana volagniny olo mikaiky anao fa antsoviny anao alohanao mbo mandeha volagniny izy fa mbola misy raha ataoko nipody baka le chauffeur mbola misy raha ataony iny fa ambesa aloha izy ndany anao mipody agny andeha hanatona anazy ve ony anao sa tsy andeha fa anao antsovany pody koa le chauffeur baka le chauffeur za ty alefa mandeha ry boka aveo apody ty alefa mandeha ry apody ty koa anao ve ony andeha hanatona anazy sa tsy andeha fa izy mikaiky anao valiteninao ambesako fa iza koa zany tsy haiko volagnin'le chauffeur fa anao antsovany e mandrebirebi koa zany asan'izay za koa tsy ampitahoronareo am'izany ozy izy azy izy mandeha am'izay avy taminay tao nivoaka le colonel ty misy taratasy mbo vakianao izy izy koa fa nanomen'le taratasy eo vanyza le gendarme hainy mako le colonel mamivonatra mon colonel io taratasy io izy vakio de soniavy za tiny zao azafady mon colonel anao agnano soni sa tsy agnano ka mba zao mon colonel agnano soni sa tsy agnano direct magnano soni saika agnano réclamation avant ny exécution azo atao sa tsy azo atao monsieur le commissaire azo atao sa tsy azo tsy azo tonga de exécution après réclamation tonga de nagnano soni ino soni tao raha tsy maintsy nataony soni tao tsy haiko gadra raiky amy 20 andro gadra raiky amy 20 andro mafy miady le gendarme enjana be amizareo koa fa tratra gadra raiky amy 20 andro zay aiza papier tomobile io izy ozy izy amy chef ao aloha zay angalaka anazy izy tsy aozy izy fa lasa re anao tsy mikoragna aminakahy volagniny zay mandeha mangalaka azy any aveo fanena tamin'le chef be zareo tamin'ny tomobily tandalana zay nipody atao ipody izy fa igny le chefon'zareo iresaka am'zareo koa fa vita koragna atao zay lasa nandeha izy ndesin'ny chefnao nandeha Tananarivo zao nitokoragnin'le gendarme io za zalahy mivona e tegna tsy hagnano raha tsy manjary aminareo koa za fa tsy haiko karaha midirany devolo za nagnano anao karaha n'igny ozy izy fa tegna za mifona mba finao amy chefinay toko na amy pasterany sitrany mba avelany za fa maty ahy e ny avenirako jiaby potika ke za nafatra taranaky e mbo tiavo ihany zareo mpivavaka apocalypse reo fa azan-kahalainy e fa mahita loza makahalany zareo reo izy nitomagny tam'le chauffeur de navy le chauffeur nikoragna taminaka karakaraha zegny paster raha nisy tegny ke ino atao avy le colonel koa zegny karaha nifona le gendarme paster ino atao aminazy ya zegny ny fitiavana zao itiavan'andriamanitra zao tontolo zao meny zany latokana mba tsy overy zay rehetra mino azy ke za ty tsy nirahana e andeha nameloka olo tsy nirahana nagadra olo le olo zegny fa mireconnaître ny adisony fa mifona avy lao izy e
aloha izy andeha aloha izy ipoty amin'ny asany fa olombelo tahaka ny olombelo jiaby tsy misy olo tanteraka zay koa fa diso anao miaiky ny fahadisoanao anao mifona amin'njanahary ino manosika anao ifona amin'njanahary fitiavana donc zay anao koa diso amin'ny vadinao io tsisy mahamenatra mandeha mifona aminazy izy koa tianao vadinao za serie za mifona tegna tsy nanjarina nataoko taminao za mivalo aminao io tsy mivolagna hoe anao koa fa mifona resy anao dikan'izay anao mifona io tegna mandresy de volo resy aminazy io ke raha misy amintsika misy adisona amin'ny vadinao amin'ny zanakao amin'ny tsaikinao jiaby aloha mba mifona aminazy za mbola tiako anao hoe zegny mampavy anah mifona aminao serinaka tegna tsy manjary nataoko taminao fa za mifona anao koa ty olo mifona aminao io avelanao sa tsy avelanao avelanao izy anao mamela azy serinaka za mamela aminao hoe nisy karaha tantara raiky karaha nyty resaka fitiavana io nivolagna le paster ta l'église tao nytoroteny anao koa ty vadinao isy atsona nataonao anao mila miaiky ny fahotagnanao devant vadinao io zegny fitiavanao azy na ino atsona nataonao tsy maintsy hifonanao ke ty viavy raiky ty zegny nitsakotsako tanatin'ny jerinazy tao le toroteny paster izy io zegny napirafy le ramsenazy ke volagny le toroteny anao koa tsy mifona amin'ny ramsenao io anao fa tsy voavela eloko anao anao very na vozy donc viavy io tsao mbo very eto za andeha hifona amin'ny serinaka igny avy amizay zareo tatrango tao hivavaka sery alohantsika hivavaka volagnin'ny ramseny ke zao ty raha misy raha tiakoragnanao aminao sery ino za nisy hoe raha atsokonao ataoko tao aminao ka leran'za mifona aminao moa za ty avelanao ka raha toroteny volagnin'ny paster ta l'église tao volagny ramsenazy io ino moa raha nataonao raha ohatra za avelanao koragnako aminao le raha anao koa tsy amela za tsy koragnan'izy edy zay isy lehilahy volagna hoe za tsy amela aminao direct izy na ino voatany nataonao avelako anao serie ambarao anaka ino raha nataonao ino aloha tsika vavaka volagnin'ny serie iviavy io koa fa mivavaka atsika za masaky mivolagna aminao an'le raha anao avelako ino moa raha nataonao anao fo hivavaka tsika serie anao mamela za avelako anao izy ke nandoalika nivavaka ny akoha ka zao janahary sa mifona aminao izana nitsakitsaka vadiko ty niaraka tamin'olo hafa za mamidrafo amiko za mino sery sady mipepeany ny vadiny za mino sery fa anao amela za fa za tsy agnano koa fantsangana vadiny isy raha niany ito isy raha niany aminarany jesosy amena ao sery mino za fa amela za anao anao vady tiako bizo sery anao mikisana aloha mikisana aloha anao tsika ikoragna za anao fa mivolagna fa avelanao za ino koa raha koragna atsika ambesa tsara be aloha azovo mo olo naprofisinao tam'za tena io sery aloha fognagny fa fanambarako taminao atsoko io tsy mila ambara aminao fa za tsy amelanao koa tsy volagninao amina le olo ke karaha akory tsy raha nisy condition donc tao fa anao fa mivolagna aminaka hoe za fa amelanao ke za mitsotra aminao koa karaha amenao crise zao ty za tsy amelanao koa tsy ambaranao le olo aloha sery za tsy ambaranao fa izy koa ambarako anao lasa problème jiaby za tsy amela volagny ino raha nitranga tereny lehilahy io viavy io anambarana anao koa ty za volagny ambaranao olo niaraka atao aminao anao koa tsy manambara zegny aminaka za tsy amelanao zegny direct fa anao tsy ty za anao tiako vadiko zegny napavy anahy volagna anao am'zany anao tiako tiako anao za koa ty anao mbarao le raha ny forceny lehilahy io donc viavy ivolagna amin'izy azovo mola izy ino raha nitranga nambarany viavy io zambolide
azovy zambolita io olo namany marikitra anazy akaiky io namany marikitra akaiky io sakinao niaraka tamin'ny zambolita za fa mifona sere lavo tegna lavo zay ke inona pa avy anao niaraka tamin'ny zambolita tsy haiko fa za tiako etaka haiko anao niaraka tamin'ny namako igny koa namako igny koranga tamin'ny namako anao niaraka tamin'ny Jocelyne ha taiza naiza anao zany fa volaka taminaka hoe za fa epaka fa desy vadinao fa za fa tsy araka amin'ny Jocelyn koa Jocelyn donc anaran'le ramosena azy fa alohanao pody amin'ny vadinao ke i viavy niaraka atao aminao i fa nifona taminaka volagniny madama io ke zay napahavy za namela azy ke karaha akory za zo ty tratranao taminao anao tsy natratra za fa za nieky taminao fa tsoko ke manao akory za tsy avelanao lany fanahy donc Jocelyn karahan'zegny ya za koa mamelanao serenaka vady tiako anao raisiray donc bôly ozy izy volagny fa mela izy mivady ia asio teaka mafy zegny